Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, khaqdzerzaq ghaq yamr-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Arhubav Aqdaq Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae, Eqdeq yarkmr-anr haw-awr lavsav-eu gar ya-euq mae. Teulof-aer durni, iqnan jawrluf-eu khaqdzerzaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, ya lavsav-eu jeq-aq, yarkmr lof-aer dur-eu yawqha-euq yawqjir nymrjir pyeuf-eu yawqha-euq paeqyaq mae. Yawqha-euq paeqyaq lafkhoer naef saqdaq maqbi toeqciv lar, maqbi lavciv larni, khaqdzerzaq deuq yawqha-euq yawqjir-anr yawmuiq-aer yaqhaw sav-awr yahaw pir-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqjir-anr gaq-awr hawpir-eu lafkhoer, yawqjir-anr mawf-eu loq-eu jeq yazanq laf-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, khoernav maqtser yawqha-euq nymrjir-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq byaerdzae-euq gar dur-awr, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq navmaqtser doer duidui-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 25, 28, yawhuiq 5 yawnyir 25, 28 lafkhoer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae, Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, ircuf lafkhoer aqyawf-euq dawq nae tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-euq mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-ar. Kalizaq armur-anr Kali bidzaq bidawr-awr bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 7, yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer-eu, khaqdzerzaq deuq yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baqdzae mae laer siqnya-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer daef-awq. Aqyawfmaf-anr yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawmaf guiqlanq sar gar lavcoeq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq deuq khawf khaqdzerzaq deuq lof-aer Miqyaer nae biflaf-euq yawdaef daef-eu guiqlanq yawdzanr jeqbir tiqkawv lof-aer ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr ya sheuqghae-eu mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Tov lof-aer janrnya ni aqyawf nae mrbyan-eu jeq-aq, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali tov lof-aer aqjeq mirnae janr-eu nga laer aernar, aqyawf Kalizaq armur-anr gaq-awr, Kalizaq armur muiqlar shawrlarni mr-eu jeq pyeuf mae. Kali nae mrmuiq mrshawr naeqlaf-eu mirnae, Kalizaq-euq yawfjir deuq-aq, heulof-aer mr-eu tsaq mae. Yawqha-euq paeqyaq sheuq-awr, uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Yawqha-euq nymrjir lafkhoer khawf, Jarlif guiqguiq-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shartaf-euq aryamq bijav-awq. Aqmyanluf yawfjir-euq gharduq loq-eu jeq hawr-eu miqzaq loq-eu gharduq maqaer, guiqlanq sharcaw-awr, Miqyaer-euq dawq yur-awr ghaq bif bif-aer maeqbawq bif-eu tsaq mae. Yawfjir-euq gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-awr, arpyar daq-awr guiqlanq pyeuf-eu yawfjir pyeufni laejae-awq. Khaqdzerzaq deuq-or, yaqmiqzaq deuq-euq gharduq sharnoeq nya-awq. Yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awq. Aqyawf-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. Shiqshaq jir paw yaqmiq aqbur deuq-aq, ghaq baq-eu aqbur pyeuf mae. Aerkhawf, saflar paw-aq, aqbur khawf saflar yadaef-eu jeqbir ya-euq mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq khawf yaqmiqzaq deuq-anr yawzeu yabaw mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yaqmiq aqbur-aq, yaqyo aqli-anr maqdur ler-a laer yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Aqdaq-anr bae ngae, aqjeq nae baetaq? Kharjav-eu jeq yur-awr nae bae-euq mae. Kharjav-eu jeq khoer aqjeq-aq, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7, yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer hawsher. Miqyaer aqjeq yur-awr nae Aqdaq-anr bae-eu nga. Khoerngae, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mirtsaq-anr saqjaev arcuiv cuvdov-awr, tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, narmaer lafkhoer-anr nae daef-eu saf baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Khoernar, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-anr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr tiq kmr bae-awr, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khoerghaq-anr, yarkmr khoerkmr lafkhoer-anr bijawr-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq aqyawf tiq ghaq taef mae. Miqyaer aqbur tiq ghaq maqbae-euq yawkaq, aqyawf taef-aer nymr gawq gawq gawq-aer jawr-euq mae. Miqyaer yaqmiq aqbur-anr bae ngae, aqjeq nae bae-eu ta. Aqli-euq baerjaev tiq kanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae bae-euq mae. Bae ghaq ngae, aqli ghaq jawrgar sheuq ha naeq-eu mae. Teumirnae, miqzaq khawr-eu khaqdzerzaq laer bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq-aq, laejae-awr yaqmiqzaq mawf-eu jeq yayanq naeq yatov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiq aqbur deuq-aq, cawqcawq-awr dawq ja ja gar nuikhanr shir-eu mae. Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf-euq yanr khoeqlof-aer jav mae. Tiq, yawbae jeq oermr bar jaq-eu khof-aq, ardanq bae-eu khof mirnae, yaqmiqzaq-euq nuikhanr yamr byannaeq-eu mae. Aqjox-aer la laer aernar, miqzaq sheuq-eu tiqdaeq pyeuf-eu tsawrhaq-anr guirdeuv-eu paw tafler-eu gar maqaer, mirkhanq-anr tafler-eu gar deuq maqaer, maqya bimr-a. Aqjeq mirnae aernar, miqzaq khaqdzerzaq yawkaq laqkhaq caertavni nuikhanr tiqshir khofkhof lanni tiqdaev ni bidaef taf jawr taf-eu gharduq gar tiqjeq-iq tiq hmq-iq maqbi dorler ni yabi jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq deuq-aq, ghovshaw-awr ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq cuiv-ir ngae, khaqdzerzaq ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, guiqlanq sharnaeq laf gar geufmawf-eu mae. Maeq-awr maeqbawq bif-eu navmaqtser ghovshaw-awr ngaeqghae naeqlaf gar geufmawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, miqzaq deuq-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-anr aqmyanluf gaq mae laer siqnya mawf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, aqmyanluf yaqmiqzaq-euq nuima-anr muiqler tmqler-eu aqgeu jeq nga laer siqnya-awr, maqmyanr kaq-anr yajanr tsaq naeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher. Khaqdzerzaq deuq aqjox-aer yadaef nga. Yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Maqya khaeq maqya khav-a. Yaeqbawq saerlu-aer maqya ghae-a. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav mae. Maqof maeqluf maeqma sarmur, ofle darter miqkawq sar-euq laer aer-eu mae. Maqof maqya le-euq khoer-aq, maeqluf maeqma nae sarmur sarmur-aer ofle yale-euq taf nar, darcuif-anr miqdzaq miqkawq nae diqdiq-aer khaeqnaeq nga laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Aqkaqyaq-euq dawqdaq heu hmq-aq, maqov maeqluf maeqma sarmur, ofle darter miqkawq sar-euq laer aer-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Yaeqbawq saerlu-aer taqghae, taqkhaeq taqkhav naeq. Maq yurtaf maq yurdzoer ngae gaq-eu lof-aer, yurtaf yurdzoer dzeur-euq taf nar, khoernav maqtser gaqdzaeq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yaqmiqzaq deuq-aq, nymrkhanq lafkhoer pyurshuir zmqlof gar geufmawf-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq sarjax yif-eu lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu if-awr, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, khar tov dov nya-eu lof-aer, yamr yadzaq yakhawf yadawr-eu mae. Yawqjir nymrjir muiqlar bymrlar nyani, miqzaq cu-eu yaq cu-eu gharduq yawkhav-aer yalaejae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq yaqmiqzaq, yawqha-euq khaqdzerzaq nae bi khawpir mawf-eu mae. Yaqmiqzaq-aq, ghaq baq dzaeq-eu mirnae, ardzaeq-aer kan-eu shaq-eu jeq keuvle ngae, ghaq baq ir-eu yawkawr khawf, khaqdzerzaq-euq ghaq-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr noeqtmq-eu mae. Teumirnae, sharnoeq nya-eu khaqdzerzaq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, yaqmiqzaq mawf-eu jeq yayanq yatov naeq-eu mae. Khoer-aq, yawqha-anr muiq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 28, yawhuiq 5 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu mae. Miqzaq yawzaq nuima gm-awr guiqlanq shar-eu-aq, baoq anr-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Yawfjir nymrjir-anr guiqlanq bif-eu mae. Teu uqtaf, tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq tiqgar caevgm ler-awr, nuima gm-awr sar nar, baoq anr-eu mirnae Miqyaer narhaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq khar uiqler-euq gar ngar khoergar jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq taef-aer maqngeur, yaqmiqzaq yamr-eu jeq khawf jav mae. Aqjeq jeq jav-eu nga, khaqdzerzaq-anr yaq cawba-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq cawqbaw gar nuima tsaq-eu mae. Yaqmiqzaq lavcoeq-eu maqngeur-eu cawba-eu ghaq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 18, yawhuiq 2 yawnyir 18-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma laer Miqyaer aer-awr, cawba-eu aqbur tiq ghaq-anr bae-euq mae. Teumirnae, aqbur ghaq khaqdzerzaq ghaq-anr lavcoeq-eu ghaq maqngeur-eu, cawba-eu ghaq yapyeuf mae. Miqzaq khaqdzerzaq byov-ir ni maqjanr-aer byanlarni mr-eu ghaq mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq byanlarni mr-eu ghaq mae. Khoerlof-aer mr-eu yawqha-anr tsaqni maqngeur-eu khaqdzerzaq-anr tsaqni yamr-eu mae. Teumirnae, miqzaq deuq-or, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 18, yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, miqzaq deuq-or, yawqha-euq khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu maqtsaq-a. Yawzeu bawbaw-aer khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov yadaef yajawr mae. Teumirnae, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Yaeqbawq saerlu-aer maqya ghae-a. Miqyaer nae yaqmiqzaq-anr bae-euq-aq, khaqdzerzaq-anr gardanr bi coeqler ni bae-euq mae laer maqya ngaer-a. Miqyaer Erbav-anr bae ngae, Aqdaq-euq baerjaev yurdov-awr bae-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, yaqmiqzaq-euq lafkhoer nae khaqdzerzaq-anr baedov taq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae yaqmiqzaq-anr baedov taq-euq mae. Yaqmiqzaq-euq gharduq khaqdzerzaq-anr baetaq-euq khawf maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq gharduq yaqmiqzaq-anr baetaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr maqghoe-aer maqdaef nya. Khaqdzerzaq khawf, yaqmiqzaq-anr maqghoe-aer maqdaef nya. Teulof-aer tiq ghaq tirghaq bighoe bighoe-aer, yawfjir nymrjir bibaw-eu laer yawqjeq navluf Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 22, yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Miqyaer Aqdaq-euq baerjaev khoerkhanq nae yaqmiqzaq tiq ghaq-anr bae-awr, Aqdaq jawrgar sheuqha naeq-ir-euq mae laer aer-eu mae. Baerjaev-aq, mawrdo-anr dartov tov taeq-awr, nuima-anr daeqkaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teugar durni, yaqmiqzaq khawf khaqdzerzaq-anr tovtaeq-eu ghaq, nuima bimuiq-eu laer ngaeqghae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq noeqpoeq-awr, yawzeu baw-eu jeq-anr yawqjeq yawq navmaqtser geufmawf dzaeq-eu mae. Teumirnae, miqzaq deuq yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu yabaw mae. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq naeq-aer yuftaf jawrtaf-eu jeq-anr mawf-eu mae. Khaqdzerzaq-anr gaq-awr noeqpoeq-eu yaqmiqzaq, khaqdzerzaq-euq nuikhanr mrbyan-eu mae. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Yaqmiqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq deuq-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu yanrjav-eu lof-aer mrnaeq-awq. Teulof-aer mr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-euq nuikhanr mrbyan-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer yaqmiqzaq-euq gar uqdzan-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr hawr-eu yawqha-euq zaq-anr ghawqshaq gaq-awr lavsav-eu gar yamr-eu mae. Sharnoeq nya-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur-eu guiqlanq saflar paw khawf ngaeqghae-awr lavsav-eu mae. Nymrjir-aq, paeqyaq mayaq nuima sar-awr ghaqnaq yaduq yapyeuf mae. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr-eu 5 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu, tsawrkhav khavlar-euq zaqmiqzaq deuq-anr khawf, muiq-eu shawr-eu zaqmiqzaq deuq lof-aer daefnya jawrnya ni maeqnaeq-awq. Aqcawq-euq garkawv ja bur ja doer-eu tsawrhaq khawr-eu, aqgaf jav uir-euq zaqkhav maqya bipyeuf ni yawmuiq jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Arkhof maqkhawv lar-euq zaqmiqzaq deuq-aq, yawqha-euq khaqdzerzaq khawr-eu, yawqha-euq zaqdeuq-anr gaqnya larni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Arkhof maqkhawv lar-euq zaqmiqzaq khoerdeuq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr, muiq-eu nymrsanr aqma deuq pyeuflar-eu lafkhoer, khaqdzerzaq-euq lafov awqnya lar-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr aqcawq ja bur ja doer khar maqya-aer pyeuflarni, aqyawfmaf yamaeq yatsov mae laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu mae. Arkhof maqkhawv lar-euq aqda dakhar deuq-anr khawf, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nyani ghaq bifnaeq laer khawf aernaeq-eu mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir Zir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr gur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer mae, nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr.